Ah, la mythologie aztèque. On en sait beaucoup de choses, mais finalement, que sait-on réellement d'eux? Ça tombe bien, je vais tout vous expliquer en 3 minutes chrono. Non mais attends, je jouais juste là. En 3 minutes chrono. Il faut déjà savoir que quand on parle de mythologie aztèque, il faut prendre toutes les informations avec des pincettes. En effet, à cause de la destruction de l'Empire aztèque et des autodafés réalisés par les prêtres en majorité espagnols, il ne reste qu'un tout petit nombre de codex, sortes de grands livres que les peuples mésoaméricains utilisaient. Sans ces codex, eh bien il y aurait encore moins d'informations disponibles. Les récits s'opposent, mais au début il y avait Ometeotl, un dieu qui pour certains était deux dieux différents, un homme et une femme, ou pour d'autres, un seul dieu androgyne avec les deux sexes. Le plus important à retenir, c'est que la mythologie aztèque repose sur cette dualité. On a donc homme-femme, froid-chaud, vie-mort, etc. Ometeotl aurait engendré 4 autres dieux qui ont eux-mêmes engendré d'autres dieux. On dénombre au final plus de 200 divinités majeures chez les Aztèques. Mais ça veut dire qu'il y avait des jours fériés tous les jours? Ah non, aujourd'hui je travaille pas, c'est férié. Quoi? Je fais de quoi? Je dois bien avoir un dieu de l'alcool. Effectivement, chez les Aztèques, les dieux sont intimement liés aux activités quotidiennes. Et il y a donc un dieu pour le pulque, leur boisson alcoolisée. Mais aussi 400 autres divinités liées à l'ivresse, et chacune représente un état d'ivresse différent. Mais il n'y a pas que l'alcool. Il y a des dieux pour le maïs, le sel, la libido, la peur et même pour la déforestation. Si on devait choisir un dieu parmi tous, ce serait Quetzalcoatl. Ce serpent à plumes était présent dans la plupart des mythologies mésoaméricaines, que ce soit chez les Mayas, chez les Toltecs et bien sûr chez les Aztèques. Les mythes racontent que Quetzalcoatl aurait été un roi vertueux qui offrait de la nourriture en abondance. Il a été malheureusement tué par Tezcatlipoca, un dieu qui voulait prendre le pouvoir. Les mythes divergent, mais Quetzalcoatl aurait ressuscité et ensuite fui en promettant à son peuple de revenir. L'un de ces mythes annonçait notamment que le dieu serpent reviendrait sous la forme d'un homme blanc et barbu. La mythologie aztèque reposait sur un principe de sacrifice humain. Sacrifier les humains contribuait à ce que le cosmos et le monde puissent fonctionner. Les Aztèques étaient persuadés que les sacrifices permettaient au soleil de tourner. Ils croyaient aussi à la légende des soleils, théorie dans laquelle les dieux auraient créé et détruit plusieurs soleils avant le leur. Les Aztèques devaient donc pratiquer divers sacrifices afin d'apaiser les dieux et d'éviter qu'ils détruisent ce 5e soleil. C'est pour ça que le peuple aztèque était un peuple guerrier, constamment en guerre avec ses voisins afin de récupérer des hommes à sacrifier. Et ce sont les sacrifices qui, plus tard, justifieront chez les Espagnols la conversion de force à la religion catholique. Mais c'est pas un peu bête d'exterminer un peuple parce qu'ils exterminent un autre peuple? Ouais, complètement. Dans la religion aztèque, chaque sacrifice avait sa propre fonction et son propre fonctionnement. Pour la déesse de la nature, on noyait des enfants, pour le dieu des semailles, on écorchait un homme et le prêtre s'habillait avec sa peau. Il y avait aussi le jeu de balle où le gagnant avait l'honneur de se faire décapiter et sa tête montrée à tout le monde. Le sang coulé signifiait abondance et fertilité végétale. D'ailleurs, ils avaient aussi un énorme râtelier de crâne de 36 mètres de long à Tenochtitlan, leur capitale, où ils exposaient des milliers de sacrifiés pour le dieu du soleil. La mythologie aztèque, c'est une mythologie qui repose sur la dualité du monde. C'est une religion polythéiste où les dieux occupent des fonctions de la vie quotidienne. Les sacrifices humains sont indispensables pour éviter la fin du monde. Hey! Vous êtes prêts pour l'Aztec Rap? Allez, c'est parti! Chalchiuhtlicue, Tezcatlipoca, Chicomeco Atcoatl, Zolotl, Tawiscalpantecutli, Panalton, Tipetotec, Chantico, Vichilopotli, Coyotakui. Apprenez-les, apprenez-les, apprenez-les tous. Aztec Rap!